tuangane o awal tu fine pitu siliona vai eta mawainga ina o flongo si emel tuangane ati no ina le so lai nem fai no wala ba le pi tuangane mel melale na o tu fa la vo ser malo ba fo sai o ti alu atu e ma fai ane ko ka live mel makale e o mai ile in mato fale ai panga na o sa vale ti lo tuangan sa ai la vale mafatia mati ai no na mai na o te fai ngane sa o ma fofla vai te ma fai ona e avena tata vale tata toi fo il fale ai le fai na ona o to fai la sa mato mai male tausi sa o te talo novel te maole lang ona wa wele ise ne ave ta vale ale mea na o fa fetai ai o ma le fe ave ingole ma il tu le i ma wo ni le ele so le ise ne ave ta vale na o la vai na si tu o tu falma na o sa wan ai i hanga i apia be toi le ele i ma wa le tu ngane e alu wa ki bia yang ale le ave ka vale ai nga e sa ka wa ave ka vale ai sa o ka ma fai lava o no o ma ni ya o it's ma o na sa fa o tu ana fai bia le tom ai ile tau singa ai nga ilo fine o lo fa tu fine nei o ai ina i fai o no tauli mai na fala vela vela ma tu ai ni tu ai le suali so te tai mi la vai alo tu ngane tu ai le suali i fa pe mai plesa la ka ke e ai foi le melo tu pu mai tu ai le suali na ma ole ba fo i mai fai mai tu anga ai fai me ta tu ai le suali ai ata mai ai lava e te lo ai lava me ta ona fai o le ala lea a ona fo mo ma fa o kai se tua ngane ina wa lata lava ile tola aloiga ia na fesili atu lava ia i loo atalii lea o loo talii lea o so wheelchair le alii lea kei minga sau e wa mai ina ualuaku le alii e koso mai nga fesili lea kali anko e ese mea ke fia manga ai fai inga ia e mahalosia o langkali o fia alu ai lau whanga ia sa malingi lava loi mata o lolona na lauta inga sa fia o lava isia na whae o mawalo na malosi o lana tala lava lea fa mai lana tala ile po muli na vai a matu uilinga fai se o whae nau tu songi lo pasese fa pizzo lava uli pizzo ilu mor va lele o te fia mana o lava ia o ila whaana alo te malos ina o mai ane ni te mino sai ba fa sao ni tuangane no ia tu alo fatu mangane masini ngai te tali langi se na vea ai molo ai ui ile satu telefano no ui na misia o ile mafutanga maunga lubenga lele salosia ia pa ule tua tu se situ tu lai mai se situ o ngaluenga lele mau fata te ina lele ya fai mata o so palai sala ia ta fai lava ina ia fai le mesil e sia o nga lele no o mal tuanga lea le tai fefe fa longa tu tuanga lele e se mele fefe nei fa pe la vai fo ilan tala noa sa o yola na ia tala noa lan malana tala lea wa o te na o la vai pi a ta sa o ai pe ia lo ala o le alunga na wai ai asese na fai na fa mai lo lan tala fa pe fa fefe la io na fai ona ia na tuanga le o no fo no pe ma o ma fo fa ia na fa angalunga ia salvia o ele tane na e alu
Ia tafi ala lau whainga mala. O te alofa te le mawe. O o ngā lele. Sa tu ina mai. O le au te ui le vau lo fatu ma lo mama. Tu ina tu lewa noi si au whanau. Mole atu le anga le whawhtai le ni tula le aso le tatou tai pulu malu le nei awa no matungo fia umwhai ona o e mātou ma le tina no e mwhai na le se mole mau e winga e tamai a Aloimaina Maoga Salaitia Fagaloia Puai. Ia, ai le amataina sau muli maule nei vai ngole asu. E mua na o vai loa i wa ole ul matua al tinai sieng. Ia, ai fa piele mtalang malia mai o tone o sio tu fine mana o solaiti. Mai ia o fai masui. Wala vai ia lane uti tatou tai. Ia ole a fai atu e fo ise mole me winga fo le mātou mafutanga male tama ia male tama ia te ilo ele tele se te mi mātou te mafuta i nei nano ole tama ua maualo na sitseni ni usila ma Australia ai eila le te me fai malanga me te whao ia ona mauale se mātou mafutanga male tama ai ao na maua mātou le tama lea maua i le tominoi maua i le tinga inga ai eila le te me fia tau sami e se umu po le whapusa ia a fia tau sami a le tama i le umu ia e fai umu mea le asunga fua solua e uma le vai aso fai umu i tinga lo tale lava ai le ma fai no ta tali atu le ai i le me sau e mana pai ia Vành cha phụ em mà chú ona vanga lo le tama ona o winga tau sa afia ona wina fai fangau e mo ila vai tau fai fanau le anga le ile lan fana e alo fai e sau pe tau fai fa tau fai fa tinga ina mato e mau tele pole nana le ala ua ale ua mato tele le wa ongo mato mau ai fautuanga mti mainga le tama winga mai foi mato maftanga ia ole Pao mato to e nei vai ngale aso bonga manuia lau malanga ia maua so no fanga ma mole te mato lo fanga e te o ele uma ma se to lua lo no fo mai to masina to rita ia ma se fa na to lua na mato mai o we fa to lua fa mo ia ma fa lo alo fa tai Ele só faz serviço a mim. Ia o te tūla i le hawa male minga o tele. E tu ina tu fo ise whamatalanga pu'u. Ia e tu sai fo i ole mafutanga male tuangane. Ia sula sunga i le
e pikopo lua rota malo sina vulua le lo pule fa mal nei sauninga fa peo malua au tafa ia e mai Sefo I o fai fe au lo tatou fa tase le nei malu le nei tula ia ole pa ia la silasi le o wo ma au me mamae ia e fa tu lo wa tu to pa ia mo o to sa la le o e fa matalanga ni avea malape ole moli mau ale au nei tula ia ai wi lava ina sau fa solo mai ngai lalo tatou pol kalame ia la tau mawhai atu pēr nei tū la wā lea sau tano whanofon ta mawhana whana. O lai pito ai lalo numera honu. A pēr o ia lea lai lawal taimi o atu ai lai. Ia lea lawa whate ia. Ia o le anawa tau lawa le e ka le siale nei. E sau nia e so staimi. Ia o le numera ono. E to se fulul whana wa lo matua lea wa o au. Ia usau I le tua sina. E to se fulul matau whanaunga. O te lona walu ai la le fasolonga. Ia o walu foi o le whanaunga si o tama. E to sfultas o te lona iwa le fasolonga. Ia e selma na ia o pulo e lua e o te pulo ina le taimi o taimi la nei. O te pulo e le pulo le o le fasolonga o siblings po whanau si o tina. Ia o le mawhitanga ma le tuangane peo na mawaile a wanoa. Peo na tau whafonga. Ia o se tangata e whaitua whawhine. E alo e loa va tapuia malona tua fafine ia o stangata fo eto anga I le lotu e tau mawhai lava ina ia awai uma malona to lua masiana whanau I le ekalesia ia e peona tau sila po kalame ia o mele sol nei na ua alula na malanga I le situ o le veli sa tapa lo utina le pe pamalmal sa fesili atu I le tausia au te au mali papa malu o se utama se iwa ai po expire ia e au mai o kala e matua I le lei lava na pepa malu fatua expire a perila lua o lua fitu ia o se fiafianga sili lava lana ia te au mai avea o se wha malo si au foi ia o malanga atu le nai tu o le veli ia lo wha pea ona au pelo na pepa malu e peo au o ngaltala lei ia ele se mea tātou te loto vai ai ia ele tātou ainga moni nei ia ole ala uma foi le tātou te malanga atuai ia e ui lava foi ole misi o le mafutanga I le olanga nei ia ole tina masi whanau ia e mai se foi si o tina matua sa ia matua I langona le mafatia ma le vai sa o whamanatu atu I lo tina ia ole awa o ngaltala lei e tātou te le no fomau I nei tātou whaso solo uma whapea ia awane e loto vai ma awane e mafatia tele ia e onsa ia ole pelele lo matua pento fa fonga I uso ma mua matu ia o stangata e fai tamaleanga tele lo matua le pe mato le faingoni tama fai umatanga mea le ali ilia o ave mfai onga ia e fa mamala lava a uli fa tau ile pusatu fa solo ai lava le songa fua solulu Sofia Sfereli ia ona toi fai foilo tanga me le sona ina o fa ia onga la ile a onga fai tu ma lo ale pata ia o nga luenga matua fo na sa fa tino e mato ta pena uma lava fa se uma ia na alu foi le ole a wai alu no fo mau ia le pata masawi weekend ia e esele fai tamaleanga o le lo matua ile tamalea po lo tuangane lea ia o le ala walu lan malang wale ila se mato tuangane o totoe I le tu o lo tina o le o malanga o mo mato tuangane to alua o wa totoe nei na o teine to aval ia o se fiafianga sili lava ia te au ile malanga le ali o lo malanga o mana ta pena lo na ia o langa faleanga ngali tu langa ile malu male awai atu ile tala le lei ia e pe o nga o ina fo ita to no tala le ia o te loele tele se o le mau sa o tala no atu tama le ainga tu sai o le polkala me le ainga fa apia a fa le mo le mau al tangata ia la tu matu o malo na ainga malon to lu ia e fa apia me tama ainga alu o fa le mo le mau ele se me mau te o atu e fu e lunga I o male alu le tai ia o le ala o fa pu o le matu mo le mau ia o te alo fatele la vai lea o fiele nei tu la whaftai tele mo lea wanoa o te whai nei upu umal sua whai skeriso. Amen.
e se lai foi markanga auta ola wenga malo muleni ia atau no wina le tino fa atau no wina le tangata fa of wina le tangata i le tino la pea ma le ola e fa vavau ia o te loai e leo mea tatou te fa anono ai e mo i lava tatou te misi le tuangane a wa tatou malama ia o ngal tala lei o te whawhitai lava lau tina e loto tele lava ia e ia taimi e nofo tangi e whapena fo ia wahalo lau taimi e pisi pisi e lau taimi te nofo ai lalo ia wahalo ma whau tuangane ia ona tangi ia umana tua lo le tala lau tama e longo fia ka e kangi a klunga i o le tangata pepelo na Whawhitai le alofa malanga leo tam le langi ua wala awina le toa tasi a e tu ua i tātou le toa tele whawhitai a inga lo tina whawhitai fo i le tu o le ainga i mua taa a pe ona maua i le usole na umatu a mato woi o le ainga o lo tina o a ule wi o le pepe le ainga i o le lona fitu le o le ainga i ai a mato no lona lima lona fitu a mato woi mota ia longa fiku wa to se fulu mato pe mato i mota ia ona lona fitu ai le wa mako wo ia wa ole wi ia le ale lo matua i le tu o lona ainga o te whaftai tele atu lava i le sua i le sunga le li e pikopo mo na fsoani whaftai mo le isi sa o le mato ainga o mwhapea foi ona maua lava noe whatasi mai ai foi i le tua lainga lo matua le sa o le ainga o le matua i lua tuanu whaftai tele atu ai ale warota mo le whawa noa ino tau taimi e tala a au mai ai mo le mawina toi sauninga o tuangane o te loele tele sa o mo le mau o te alofa lai loa lo tuangane lo alofa ia te ia e foi kai me fai e maua misa maua ia that's between me and him e le smela ko fie fala ngolongo ai fu au tau mo le atu whaftai tele lava ia au te le tausi ia au te le toa matai ia sorry wo le maua si suafa matai o ele uso whaftai tele lava mo lau tausinga i tuangane you know whamanga lo mai fo i tua whawhine o le toa lua pe ai se taimi e sasi se tau tala o se tu ma se savadi ia te oe mal whanau o te mon ma wato lo soifua le atua malonalo Yesu Keristo le nganga pa ia o tatou soani sili e musuia i tatou i mele le uma o lo ia te au se mon mau malosi lai ma so ma salsalo o le kalesia moni le nei a Yesu Keristo la pa ia so ngatai o mfai on tatou a wai le nei tisi pensione o te alofa tele ia te o tau wha mangalo se o te o le tuaile suafa Yesu Keristo amen. Ia, o te tūla i lava malea nganga whaaloalo li nei tūla ia e solituina e whailo o tau pa ia malo o tau malu ia e mesi ole pa ia i tātou tai ma hona ma o ta form friend tātou whaatasi li nei tūla ia le ngata whailea ia o sunga i whaafeangainga mai i si whata whaitau langa o friend tātou mawale ama no tātou te whaatasi e whaile sauninga whale a inga o le tuangane ia ai o le fai atu ala o mole mau taimi nei au te mana au la ufana o sa vale uma mai lunga I fa mole lava se ufana o le au wai mai I ia o la mole mau ele umi lava la mole mau o au o te lona o no I na o lo male ia o le mama fitanga ma se utuanga ni no tau ma fai lava o ne o tangi ale la tangi fo o le mama fitanga ma se o tuangane. O te ilo o se tuangane e se le fai tua fini. Si te mai taimi po o la vale na mama futai na ua malanga mai fo e malsau si. E si I mai Samoa. La matua I la kona le.
Mama lo se ia o te mi pala vai mai ai. Ele ma fai no e se mai ia e tau napa mai la o te leilo a pe ai se ale ma fuanga. O le ala malai o matini o le te no fa fa pole o de bia. Ia ani agal fa so se ta se fale ton fo. Ia ai ia pangia le li ia manuia lo mala. Maua so no fuanga mau le langi fa manuia si o tatou o ia mo vai tatou fa tasi le ngasa fo ile ole mamalu mal pa ia ai na lua na tatou mau no tatou se fa tasi nei tu la lo se fa pe nya la so mol mau le ala le fa pu pu so ala mol no te lo at le tau tuli tatou sai mi au ni twai ia la tu le no ia la so. Ia tula I foi leava mal falo alo ia toli tui na eu tau pa ia tau mal ia le sua lo sunga le kopo mo so soang ia fa pia le fa fi au tau langi tatu fata se le nesu pa ia ai nga lua tau sa mo tau fainga o le ali o sitala ni sala ona vele mala pele au ona vai ia o Joseph Jennings vai toi ia ole so fine de ida ia folo ni tanga vai ia o ilu ala vani upo te fi mai te mon mawina ilta de afio de to fa maonga ole o si ainga male alofa te silafia sia le no siona to lua ia le ni tanga no foi ni usila fala vela ainga sion to lua fala vela ainga tinal ainga sa lava e tu lava lo mtua le se fa mo ai ia o sola le ia ai fio lo fo yanga ma plans nga fai it fa ka sanga mo ka sang fo ai puas time sama tu fata si male tamai o New Zealand ia anna te pupu tele sile so no o a wina mai fo ile it tamai nga ia o fata matu ai fo ia ato me fai ai maonga ia sawi na yalu man wiala malanga ia tafi mala ia pa ia ai nga lua ia lo tele au te lo vai tina ya au te merfanau ia I fama fanfananga le tua ia o te mod ma watu o lo soifua tatu tama lo soifolo na lo Yesu Keriso yang anga pa ia o lo musumusuina I tatu I musumusunga le te mod ma watu foi tai o lo sawa tu lumane tai fifidia le wale tai ina tatu au tau le nei tu la le waitau ai te whai alini mo mau malutu mau lalo ia I te suafa Yesu Keriso. Amen. Ja. Whawai mau lewa noe. Whai se mol mau. Ele tuina se mol mau. Ja. Ono whatulou fo le sunga fo le kopo e mai se fo iau na maru au tafa. Ia male lo ai nga lua. Ia le o isi whamtalanga. Tina amatin ba tamama tua fo estatu walota. E mai se fo ia nisi fo ai nga lua. Malanga mai New Zealand. E mai se fo ilau sunga whawhenga inga whatu. Ia. Mai fo ia wa fo ia le toi aso fo ia le. Fo ia le toi aso fo ia le. O le tō whaia Pao Aloimaina Maoga Salaitia Fagaloia Puai. Ia, wa ue ngoa ia whangoia. Pea an tō whawhonga nisi o mol mau. A Pao se toa tula I mai se toa. Tato ainga, saungi mai. A me tau te plei. Lo alu Fagaloia Puai. Ia le sau Fagaloia vai toa I whanga. Ia le se mea tato ano noa. Saungi mai, pena mol mau foi nisi o tu fine. Eli ile vili mai lava I New Zealand. Ioi, o le mea nei, wa o te au mau New Zealand. O la au vili mai ai o I tatou mea whai ai wha mamo e tu lava tatou I nei tatou mea. Ia ua tatou te whanau noa. Au sau e whai atu la wale e pe whai ni mon mau. Whamai le ai. Ia, o mon mau tu le li ile. O le li ile o lo mau nei o New Zealand. Wha ngā whai taime e mau ai whai la mano tu nei whai mau e tusa whai mau mawhtanga.
O te fia mol mau fo ia wa ule ngoi le lilia. O taimi lava i tai lo tina. E fa pe al tala lo tina. Talo sia e te le so o lo anko Fagaloia nga ke ngoa ai. Io ana tala ia fa mai e tia wa fa ia le ai o te pe na. E pokalame. Ile ngoa lo fa pen fa swa fa ile Pao Aloimaina Maoga Salaitia Puai. O ngoa umai a tonu mai tau mai fo ia le tina fo i pol falto fo ia. Le ima se ngoa ia na no fo ile ile na umisi ai ioi. Na wa u lava mai titi lai titi sa o maulo i te mia. A o malanga fo la mato i sa va ele no fo le. No fo le Pao sa fa pele ile te maiti. Au ane uva ai se tamai titi tonu sta vale fa la velave mele fa yo. Ia te le fa ilo le ile te anu. Sa woso i tonu o fa ile ven lang mo na va ngalia. Sa woso u la fiel pito i tua. E afa lo ta vale fa to we ai fo lunga. Fa pe mele ile. So le fa ku ngai ka mai ki so le ale so le mo ya o ia wole fa me lang lo afa ka vale le fa ko milo mai. Ya mako malanga la va sa va. Ia sa mako fa mau ku la va fonga kuli. Ya wa fo ya lona so fa le Aloimaina. Ia te fia la va ta muli ai le ile a tonu fo ia pe on fa fonga ia le ile sa fa ya onga sa avia fo ia ma leo o se tanga te mala malama leo ia fo ia le ile tala le o se tanga fa ma malama tu la fono io ma to le se ma to fa nga sa rotan a tonu na le ma tu le telen fa long ta ya o se tanga te ya lo fo ilana tala no e se fa lo io au malanga mai lava sa fa pe atu sa to lua mas fa nau io fa mai tato wo fa ya fa muli mai au te malanga tu foi tato mai fa tasi vole fa la vela ve foi so mato ainga io fa ya mai ya o te le fai masui o me la na le la fa ila mul mau na malanga mau mai foi pe na to fa fonga foi fa mai fa sa ina ti ya ele se mo ya to no la ngolo mul mau a tono e lua i tu la langa fa ngala ngo ulo te no ile ile io ile fanga nga atua ai longa ye se se te lo e ngoia e matua lang Fagaloia polo Fagaloia le ya e uma lo Fagaloia le so lo mal Fagaloia le o me le tato ainga malelia mai ya le ngo maonga le walu male li Salaitia Aloimaina ya mai le la tau avena uma so fa le ile pa wal me tato na so o pongi me fa tato fa la na lo vili me os fai tato io pe sa no fo ya ni so tato ainga yo lo sa so fa no nei no fo tato mam lam dei ye uman sa ni te mal langi tato wa ina fo tato e lo ngat alia e le sila sanga mo tato tato tu o me nei e tu fo ia tu tato ma tato tato mal langi me alia sia ya tato le tino falto io yang aluenga le o mea leang ina fai le li ita te misia oma ya ele ole velo fa mo na o mai tato langi ola o mauleo te alofa te le li leo te alofa fo tai io a na mo fia la mo fa va ai ta sia tu lo sunga le kopo ya to po tu la wa le mo wa le mai se le au te mo e o le so o fo sa macho io malang macho te mang ta fo ya fa now ole no wa ya Sefo ia tu oleh satu tupe. Kalau kita tu rumah, malu tu bawa langsung Kristus. Ya, saya mau na ni siapa saya lama masuk mana?
I talofa vale au paia. I olo mingoa o ula o ali luia molesi. Au te whai malanga mai California. And I'm also a temple worker in a Redland temple. So olo te whai semoli mau ili mau o malituangani. So no sila file ya uso matu ma uso lati. O te lo skale lo ko ngangele. But fai fala level ma ko ainga. E ese lo skai mo fa along me fai mai ai. Because okay lo e fai la vai lo ma ko bili. Bili mi ma ko e fa fo so soania ko fa level ainga. Ke o mele e fa fainta na fa ngaloinga le tuangane le mafta ai pe tai o onga tala le fa ba wainga ya le se tuangane ona ta o la val taimi tu val tatu taimi le fa pu o sa mo li mau o te alofa te mo ele tuangane ya manuia la malang pe ona isfia e fa ba wainga o te alofa te le mo e lofa Yesu ami. Ya itu lah foi leva malualo sai a o leo o la pa ia malu le anu wa fasini o tau sala ya ai so sina mol ma ona ta so tu level time ta o level time ya so ia le telefo se mol ma pa level me ya tia fa tai bo ma po tuanga ni pele fo yo ia lo loso so alua lava la o so massima Pala salato masi ia ma Salaitia Maoga Fagaloia o te fia e taulo nei o Fagaloia Puai ia sulo lava ona suafa o fa suafa ina ai o ia o te mol mau fo ia o le tato nu mo lava leo le langi ile ai se me la tato lo to vai ia wa o tato uma lava o tato I unga lava lea ia fa tai fo ile pa ia male mamalu fa tai sunga I tau sintanga luenga ia rere ia le mia tai fo I le lau tele sunga I whawhiangainga a inga o mai masai a inga ngalua ia whapia fo I le sunga I le sunga le kopo mau sosoani ia whawhai tele lava mo le mawina o le aso fia o sio mato tuangane ia te wala awas fo I tmaile o tau whau ia e mate fia usuina spese e mea walofa suai sio tuangane ia manuia lau malanga Fagaloia ia maua no fuanga mau le langi ia ka pea fo isio tina matua maua pe o ia fia o lo so tele lava I mato e tausia o ma faile me te finanga lo iai ia ma falo lava ia talo ele ma pese ma shatina ia e fia vatu lava ia so moli mau le nei e tu la le aso ia talo ai wana wa o fo ile fa muli mai oili le ainga le olo matua I lua tuanu ia so e tala na fai so moli mau le mama fitanga ma sio anko ia le o te le tae mai niso ai o le taimi le mafitanga I le taimina mai malanga mai ai Australia le aso whanau le olo matua I le vile le olo matua mana ai au mai lona aso whanau na malanga mai lava ia le toia ina nei e la se tasio aso sa matona fonofe ma fai matou ai sawa e matou asa fa atau I o lua tuanu on mat pisinisi na lai o lai matou ai nga temi nei o lai sa mal eskulimi o te I lava lai fai o ai selisi aso ai o falongo mai la tata no atu mal o matua fai mai o ke koe alo le Australia o fo I mai loa fai ka kaavali mai pe al meanga lai o ke mako I do kwangu e les ma kaavali se tulo ia o fongo fala ia fa pese o fekakala I kala pe anuale ai ke o falongo ko fa mai a sau e fa akar kaavali ko akase ka ya nga ave nga o lea nga le ngata nei a fa mai fa ave ia lo matua petai mo te I lava wa sola wale tau
O mimika whapela wale ka lai ma kongu mlaka no ave ave. Alengi wasola wale. Ia. Ele se me pole ai la kongu la oi. E au te ala ave ave a. E ala vai o tele muli ba. Na pese anga ali o le aso si foi a te oi. Se mina si mai mai ai. Ia. Sira li matu tau singa. Whamangalo foi se tau si wale tau tamali. E si teme te mutu o so ai o ko mumu I kole mkuka. Ia. Alo whaanga mo moli le langi mo oe le mawai. Whamon mole. Whakasi mai pe mako ma wa ai me mako me mako ke o ai. Kako ki alo whakele mo oe ia la usak mape se masio kinga. Whai oe mamol mau. Man. So, ia oe la uau. I lo wawa malo alo te tula ai I o tau luma. O te whātu loa tu foi le paia ma le mamalu foi mo whaiona tātou whātasi le nei lava I tūla. I te tūla I foi e tu se moli mau e ngā foi le tuangane. Ia, ai le tu ina se moli mau. E mua lava ona o whailoa tu foi lo wingoa. Ia o lo wingoa o la nuola tai mane pitolau. Ia o au o le ulu matala war matou tina. Ia o le ali le wa maliu nei. O ia o le lona fa o le fa nau. Ia wa maliu le ali le na atolo na onos fulu ia au kuso. Ia onos fulu on tau sanga ai maliu loa. Wa o onos fulu ma lima o tau sanga. Ia o te whaftai lava ile tama langi o na o se mafuta fo I male tuangane. E whanoa noa lava le loto e mo ua tatou malama ia o ongal tala lei. Ai pei e whanoa noa le loto ona o se mafutanga le nei o la. O le a misi o ia. Ona e taluai o ia. O le 5 matau lava le o le mātou tina. O ia o le 5 matau o le mātou tina. O ia e wha moe umai ai mea le mātou a inga. Ai peitai. Ia e le ai lava se loto e whaia. E whai lava le whina ngalo te maa langi. Ia o le ai lava se mea tātou te mawhaia awae. O le maa langi na te sila fia lava le taimi alu watu ai le tangata. Ai langona I lava le whaangoa noa ona o le misi o I nei o langa. I le mamafutanga ma le nei tuangane. Ai ni whaalawe lawe tupul matou a inga. E ta tau lava na vilia o na e sila fia ia. O au lawe matua e tau na fesili. Ai na o whai atu le iai.
le ai fai o le tonu o le mea lava e te fina ngalo i ai ia o le mea foi na tauna fai ai puli va o e pole altu le tauna i ai o ia o se tangata e whaaloalo o ia foi o se tangata e fefefe o mai matou whanau ona atala noa pe tautala o ia ele o se tama i leo e tautala ai e tautala lava i se leo leo tele e whaafefe tangata pe i o le ala la le nau o misia i foi e lau whanau ia te oele tuangane o lo momoli mai alo whaanga o se au whanau mo oe o tele lava le fia o mai ia e whaingata e mamao foi le mea mātou te nofu ai o au o te sau mai Washington e Amerika ia o lo moli mai alo whaanga o se au whanau mo oe ia manuia lava lau mangalanga ia maua lava sau nofuanga mau le langi ia ta wheloa ai foi se aso ia atonu e mua atu ia ai mātou te le loa lava le taimi e wala au mai eile atua i tangata. Ia o te lofa tele lava ia te oe au te mal whanau. Ia lofa le atua ia fua i lava le loto tele o se ngaluenga fo i e whaingata. Ia ele ngata fo i lea. Wa e o fo i le mea na o fo i ia. Awa o fo i e o malipa lau tōlua. Wa te ua fo i na o au mal whanau. Ia ai te le lava le loto e mwhai o no. Malama ia o ngal tala le wa umana fa mawina o mal fa na to ono tono mal ia o te faftai ai lava te mal langi ia o te fai ai nei mori mau le so fa Yesu Keriso amen ia o nau to fa fonga ni mori mau foi to fa fine po i o mata tama inga ia pa o Aloimaina Maoga Salaitia Fagaloia Puai ai ai sina sina lai titi le o fa popo mai le tatu po kalame na o le fia mo mau foi o le tausi asia o te lo moni mai lavale ya lo faanga o te vala tu ya la niu sai lua ya na te fa le oina sai la o ki pole seki am fefe anga pinga kukui wailo ia we ia o toi tu la lava e moli ta ia tu lo fa anga mai le sister in law a tasi lava o si tuangane ia o le tausi a Maureen palai sala solinga ia o lo moli mai ia ona lo fa anga i le tuangane malana ma le fa na o lo fa pia mai lau tofa el me con ale ngo suena ki le fiakan e lau tofa a Maoga Fagaloia o oe o le usopele to asiolo to alua ma to te whaafitai atu ia te oe mo taimi uma sa e whaamalu ia te i mātou ma sia au whanau fina ngalo malie lau tofa ua le mawhai ona pa au atu i mātou ma le whanau ai o ngaluenga le lei uma sa e whaia mo i mātou te mana tua pea mātou te awai ma oele ne yaso i o mātou loto ma o mātou wanganga i le uso ia mataia pai tele au tele toa e momoli atua mātou whaamaisenga ia te oe ma le nofua alo ma i maue pe ana tātou tu e mafuta whaatasi i taimi sātou whai malanga mai ai mō toi sauninga o sio to alua. Ui i lea, mātou te nofu te talo mō lau whai ngā malanga o oe o le uso pele to atasi o sio to alua. Ia e momoli atu o mātou alo whaanga ma sia u whanau i sia u mana mea o i lunga i lang. Ia e whailo atu ia te ia. Mātou te misia lava ia so uma. Ma ua mātou langona le mawhanawhana. I le iloa ai. O le e whaatasi atu mai ia. Mātou te talo ia manu ia tele lau whainga malanga. O alofa nā. O alofa nei. Mai a Maureen solinga. Ma le whanau. Whaafitai tele lava mo le avanoa.
Ia, tali tono le avanoa le nei o le a tuina atu le whanau a Pao. Whai foi se lato whamtalanga po mo mau foi lato maftanga masia lato tama. Whaura lava. Yeah. Fa mua tule mau le pele o fa na pele la vale se matu tama o grandkids por fa na o lana fa na ia o ho ko pelani tu le ne ya la pasi me a blessing Tara Puai. What do you say? Nè. Mấy luôn ạ. Ôi còn mấy đấy. Hi everyone, my name is Blessing Tara Puai, and I am my dad's eldest grandchild. I'm also his dad's belly because he would do and buy everything I ask of him. My relationship with my dad, no words could ever describe it because he will always spoil me with his love and affection. Every time my dad comes to Samoa, I will cry to him that I want to come with him. And he'll tell my mommy to pay for my fare so I could come with him. Me and Hope always travel with my dad and mom to come to Samoa because I know my dad will always do anything I ask of him. Even when I'm sick, my dad will growl my mommy to take me to the doctors or he'll take me himself. And then he'll come for me and look after me when I'm home. Every time I cry to my dad when I'm hungry, even though it's in the middle of the night, he'll get up and get his keys and go buy me food. Even though Mom was mad at us because it was late at night, my dad made sure I was never hungry and for that I'm forever grateful for his love. I'm already missing you a lot, Dad. But I'm glad that you'll be watching me from up above, and I'll forever keep and treasure you and everything you have done and given me in my heart. I love you so much, and manuia te reo manga. Whaftaitele mo lo avanoa o le atu lai e whaise mo li mau. Wale mama futanga masi o tama. O au. O Julianne. Longo tai au Puai. Ai. Na wha mea lo whaina e lo tama. Au. Ele swafo o Aloimaina me le ai o lona tamai sa matatai
Le mama futanga malot sama. Mai lava lo lai titi se o mai le taimi ne. Ai taimi le le ai taimi ai foi taimi le el mam. Mai sai foi le laul boya. O au foi. O le ulu matua si o tamane. Mai le taimi o ngai lauli primary school. Ele fata mala lava lo tama. Ele fnga o mea o nga. Mala ma fatina o taimi a fai ma mea o nga lo tama. E mata o fa o le tale e fai u. Wakangi fo e po maling fa mea kaunga wa ai fuspa. Ele ngalo lava e te au. Vinga ia si o tama e este malo na whaama o lunga ia te au malo o langa o aunga. E le mana o si o tama mato te matua i fo mato o la whalolo. E mana o e mato te tangi lava i me moa i o mato lima. Lea e este le whaingata ia te au. Ono accepting a pe. Le vabe alu fa pe o si o tama. O te le tali tono lo na taimi lea. Wa le taimi no matoi fo e vai e fo male va lele. E fai mai a o te alu o tue sau o koe fo e mai a ke o kosi o whanga. Fa muli fa lei. Julie, ki pole alo whainga ka i whea. Pole alo leanga i whea. O ki alofa ke lea ke o e langa o e o lo wa whawhinga ngā ko mai lo mangawa. Mele, e whainga tae o na whanga lea te au si o tama. Mo tali tono olo na taimi lea. Ana foi la le sa promise mai e koe foi aku. A leo sau ingi sa moa alu ai. Taton, wala foi lo mun mawanga lo kangin mele la moa. Ele lui. Faf sai molo abno. Yeah, talo for everyone. For those who don't know me, I'm the youngest child of Fagaloia Puai. My name is Fagaloia Ramsey Puai. I'm named after my dad. The name Ramsey comes from when my dad did his police mission in Solomon Islands. I was always curious about where the name Ramsey came from because it was so random. He told me that the name of their mission was called Ramsey. And when he came back, I was already born. So he named me Ramsey. And Ramsey stands for Resistance, Assistance, Mission, Solomon Island. There were so many things that I was planning on telling you guys about my dad, how he is, and you know what kind of person he is. But due to our time, I'll just keep it simple.
My dad was never a person to leave things last minute. He was always ready. Even for church, he'd get us up extra early, get us ready an hour early before church. But somehow, my mom would always make us late. My dad was someone who had a big heart. He had a big eye. He was always willing to offer a helping hand. My dad had a strong mindset. He was a stubborn person. He had a very strong mindset. When Palai Salas Young was in school, he was a troublemaker. He always used to get in trouble. And I always used to hear my dad tell him, "Laki o kongo ke ke ngā onga I ngi usila. Mai mau peanga." Mai mau peanga mawanga la mangore ke mawaga. He always pushed us, wants to do better than him, be better than he was. Before my dad left to come here, he promised us so many things. Promised he'd come back. Said to wait for him. Come back. Before he came, I was prepping my mission piece. She said to wait for him. He'll come back and I'll give him my mission. He told me to wait for him. He'll come back and I'll get my better. Promised us so many things, Dad. When I heard the news, I didn't know how to feel. My dad has never wanted to break his promise. Dad, dalu pe whakaungu unme whai. I'll do everything you promised me with them do together, Dad. Emmanuel Malanga, Tanamaranga. Yeah, whaftai mo lewa noa. E momo no whatalo whatu pa ia malo tato ainga. E o whapea o ma masani. O lo whapea o no sumai ma fio mai awa le family service si o tama. Ia o le princess o le mato tama. I was his belly until blessing and hope came along.
E wala awa o ia Cinderella. Po sinkalela foi pea fiu wala awa. Ia lona tanga a chupa ulu po tarak ventiso. Ia po Fagaloia Puai e wai kele ingoa lo kama. Le mama futanga masiota ma. I don't know where to start because Dad usually tells me what to say or what to do. He would always tell us, be prepared for anything. He would always tell us, if my dad knows he's going to do a speech, whatever he's doing at home, kusi falupenga ma me musolanga la ya la utama fai atu o si utama sa known as a tangata sawa. Even my cousins, aunties, uncles from my dad's side can tell you of Sawa, how Sawa of a person he was. Everyone was scared of him. I didn't know why, because he was such a loving person. My dad may be strict and his face may look scary. But if you really get to know him and see his other side, oh yes, it's a malofa. Si tai me tinga e foi a malofa. Ele foi ele malo lupo. But he will treat you as his own. A lot of people my mom used to bring over to our house to stay. Even our house wasn't big enough, but Dad never said no and welcomed them with open arms. My dad was such a loving person with a big heart. He loved us so much, but he loved our mom more. He doesn't hold his card. So we try to do the same, but when my dad and mom was here for my dad's 60th birthday, and my told Fanan family may Australia, and one matong aluenga. Really, my Lord is Yasaya of Fayatan. Yellow Molo tax. I'll kick away looking. I walk Kisalo Kono Kuakia, a pull out on me fire. I never fire for Uncle. I look out your mum. Icalo. Icalo get a coya. Okay, I no faco. But I already know he was gonna give mom the money anyways. Yeah, Maria, I'm trying not to be angry with God because he didn't give us a longer time to finish up our debt to you, Dad. But I know he would always tell us, I will more for silently. He always used to nag us, growl us every Sunday. E o le loku, awa e tasi pele aso, e awe whawhetai le ali. Yeah, e wilawe le umamatua ta lafu. Yeah, I promise you can mum bro that I miss you so much. Wale e sisu, koe whakau me o mea ai kwhia ai. Oe, e kero sora kaolo, ai me lei. Malo ai so. Wale foi sisi o te tangi mo fa pepe ai pe o mai. You know, I always cry to you and I want you near me. But for four, e lava e si ke me ke mai ai ke fa malo si mai ai for four. Hawa e fellow faku. Yo a ele so faku. Ele foi assim, o outro solar e pau le lava foi ao. E aí se tem mele foi mava, e foi se tem mele foi mava. Que me filho, o que mais lelos to capiango, malo brother. Não mais uma fale. Mas a melo que ainda vem
Kisai luma kasi ala umake folanga vai por carpi yang ya famelo carpi yang le a mai pesenga kalau pi yang kasi ala kamese ai oking ya va kole lo carpi yang ai kong oking ya kalau pi yang kele lo lo salima lo kama ka ka male salim le kuma lo salima lo lima o ka fali ya kwai lo piango. Dad, I know you just wanted the best for me. I do wrong on my own, but you raised me right because you didn't want any of us to go through what you went through. But this is our last gift to you, and the only thing we can do for you before you leave. And one more thing you promised when you come back to us, we were able to bring our friends. Never foi ngā whai aki awe, never foi ngā mai lau wō, never mai se uma. Ia loa malanga mai alo wō, me kari se vai oe. Ngalenga e promise me koe lako loa, a mai mako wō e whale. O whakali a longa se e ready. Longa se e ready kua a mai le whale. Awa whai mai alo kala si leo si tai, ngā le maa moe poa. Ngā on maa moe poa. Ia, e wilawa i si te mio se leo si tai ai. Ai le umalo alo whamoni a te au. Ia malia Dad. Olo whao o mai asi o wō, vai oe. Because we can't see you anymore once you lay down. Oh my God. Please accept him. Au song whasianga ia. I would love to tell many stories. Le mama futanga si o te maa. Ia se umwha uma te sesi taimi. Ia Dad. O loa inu mātou whānau I lo tau sina. Whaftai tele lawa I lo tau sina. Whaftai ma loa alofa. E le mawhainga ngalo e. E koe kiki e alo as whāngau. Because he left a few days before my birthday. Now my birthday is not a happy birthday. But I forgive you. Whamala mai foi si o princess pele. And I'm so sad. Just o te alofa tele lava mo e Dad. Ia fia. Please visit me and all of us. Whaftai wō maa inga. O loa fia mai. Whamala mai foi so leo. Pea sasi. O te alofa umaya o tō. Whaftai. I manuela malanga Dad. Taimana manoa. Yo a o marama te pirani tu. Mama fusa manita ma. Pao Aloimaina te minga malanga atu ai. Ni sila ile luafe suvalu. No mai lava. O ia lava. Tu malo si ro mai. Nai whamalu si au me pia ti au. Mai whaasua I fo. Tero taimi. So songa leo langa. Tau sia maa ua. Ni ua na matua sau tama. Nai whaileanga. Taila walo tau singa ya maa ua. Manu yalo marana whamangal mai fo e te maa ua. Pese sei. Maa ua. Tat maa whaftanga. Manu e telo marana whaftaila. Ia, o
wa ole tamatua tsamane sa faila lai Australia mo tele fai malanga mai ma na yo tei sa ma ua lole tala o fai langit fo lango al tama ya fai lole ta we male sta ngisi lole mato fale sa faila tala longo fiar kangaka o leo kere rang gaming or kamai kiki falong ka le ko inga ro wat ai asa fio lolo fela leo kere ra kangi gaming ya ta ya ai sei faila so fam kalanga ku se foi ma mafkanga mar ko inga sa ka loya na ko loya o ma wa ya kala sua mar fanga o ma yo ke in makama ya para au la vole po a foi la po ya mo le te fia au foi po ma le lo tai mi o mato o ma o ka pi ango pole o le lila titi le o le mato fa ilisa yai tu wa tang alu le ka pi ango alu pa o fa ili io fetangi si la fa ili wo ya ile lima lupo ese mo tangata nga wa ke le ka lengi ai se ka lengi ya o mo mapupo le mo maftanga mo tama le termine yo le mato so o la utu la usu mato pese Yo ole pesele ole a mato suina atu. Ole pesele sa fa peona tusi aina pena fatu ina si o mato tama. Mosio no so palai salato si so linga. No mato mawale tala o maliu si o mato tama. Ole pese mo vale sa mato fa longo iai. Wa e tala fea ngai le lei malona ma ole pese foi sa fa ona fatu ina e ia yo le ala le amato tau fai atu a so an mele so ina pese so a inga le tolo tama fa pe le ke la kufkangi si luenge Sorry, well, miss out, but ole longa lua le mako e mato te fia fai e uma loa na usul mato pese e fai le mato siva samo e to te whawhetai ti o mato tama ona na mea lofa sa wha pea ona ia fai a mui mato ola na whanau le ai iau o asenga, o malama, o sione. Le au si o mato ngane lai titi. Te le lava fa moe ngalo tamasa e mo si o mato tu ngane lai titi le fa pea e umatu e fo ia tu lo e salo malana pe polo no na la e fo ia ole au so tu mato pese taimine fa umatu ile mato siva.
Sefo ana hoke tupalua fenu alima Navala auina yoia ele atua Loa inae uatato sababalile alangawa Fatua Mafa moe moe pea ile tama Oia le tau tai matsapala pala E malua ile folaunga pea so le vasa
Ia, whanau Fagaloia Puai, o mai lalo i o tātou la tātou sāsaa. Whaali o tātou la a wasa whapea ona whamelo whaina tātou tamamo i tātou. E moli e no tātou nganga whawhetai. O nos tamai e se mul whai me mawhai. Te lelo na alofa mo i tātou lan whanau. Ia, mato siva le nei mo e te. Mato te alofa tele ia te oe. January the 1st, 1962, and with the new year comes the first independent...